Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ini cara ngecek nomor rangka nomor mesin Corona 2000. Nih, nomor rangkanya. Ya. Nomor mesinnya sebelah di bawah delco. Tuh, guys. Tuh, ini nih. Ya. Kelihatan nggak? Ini ya harus dilem apa? Power glue ini ya. Nah, sebelah sini letaknya nomor mesin. Oke. Kalau power glue Assalamualaikum. Sekian dari bangaris.com.